Цӕгат Ирыстоны исынц Нарты кадджыты ӕмӕ Кавказы адӕмон зарджыты тыххӕй документалон киноныв. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыд мӕскуыйаг режиссер-документалист Павел Рязанцев. Сфӕлдыстадон къорд фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы парк Нӕртон. Федтой Нарты кадджыты хъайтарты скульптурӕтӕ. Режиссерӕн экскурситӕ сарӕзтой ахуыргӕндтӕ. Историктӕ йын радзырдтой кадджыты ӕмӕ сӕ хъайтарты тыххӕй. Дарддӕр та журналист йӕ фӕндаг акодта Дыгургоммӕ. Уым хъуамӕ фена Мӕцутӕйы историон ӕмӕ культурон хӕзна, Нарты Сосланы ингӕн. Режиссер ма фембӕлдзӕн ирон зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ-имӕ. Киноныв исынц сфӕлдыстадон проектӕн ӕххуысы программӕйы фӕлгӕты. Йӕ нысан у Кавказы культурӕ ӕмӕ аивады рӕзтыл кусын ӕмӕ йын гранттӕй ӕххуыс кӕнын. Программӕ ӕххӕст кӕнынц нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр куы зонӕм кӕрӕдзийы, хуыздӕр куы зонӕм нӕ зарджытӕ, нӕ кӕрӕдзийы зарджытӕ, нӕ кӕрӕдзийы эпос, нӕ кӕрӕдзийы миниуджытӕ, ӕгъдӕуттӕ, уӕд ацы царды, ӕвӕццӕгӕн, ӕвирхъау хъуыддӕгтӕ гыццылдӕр уыдзӕнис.